Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы сценӕйыл фыццаг хатт азӕлдысты органы алӕмӕты зӕлтӕ. Классикон нӕ, фӕлӕ электрон. Челябинскы паддзахадон филармонийы минӕвӕрттӕ гастрольты ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Концерт «Торжество органа»-йы фӕлгӕты аивадуарзджыты размӕ рахӕсдзысты Бахы, Вивальдийы, Моцарты ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд композиторты уацмыстӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Бахы токкатӕ ӕмӕ фугӕ ре миноры алӕмӕты рӕсугъд зӕлтӕ, музыка строит мосты, ахӕм уыд Челябинскы паддзахадон филармонийы сӕ гастролты рӕстӕг Цӕгат Ирыстон цы концерт сарӕзтой, уый девиз. Концерт торжество органа-йы фӕлгӕты изӕрдӕргъы хъуыстысты Вивальди, Моцарт, Гендель ӕмӕ Мусоргский музыкалон уацмыстӕ. Проекты фӕрцы Челябинскы филармонийы ӕмӕ Цӕгат Ирыстон Мариинаг театры филиалы бастдзинӕдтӕ кӕнынц фидардӕр, ахастдзинӕдтӕ та хъармдӕр. Ацы аз Ирыстоны цӕрджыты барӕвдыдтой органы зӕлтӕй. Аивады чысыл бӕрӕгбонмӕ цы адӕм саккаг кодтой, уыдон ма сӕ зӕрдыл бирӕ рӕстӕг дардзысты ацы диссаджы инструменты зӕлтӕ. Я думаю, что людям будет понятна музыка Мӕнмӕ органа. гӕсгӕ адӕм органы музыкӕ бамбардзысты, уымӕн йӕ зӕлтӕ ахӕм сты, ӕмӕ зӕрдӕйы алы таг дӕр бацагайынц. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн, ӕз ӕдзухдӕр афтӕ фӕзӕгъын, органы концертмӕ адӕм зӕрдӕйы иу ахастимӕ ӕрбацӕуынц, фӕлӕ концерты кӕрон аивынц. Ахӕм у органӕн йӕ тых, йӕ хъомыс у ӕгӕрон, йӕ музыкӕ ма бирӕ рӕстӕг зӕлдзӕн сӕ хъусты, нӕ сӕ рох кӕндзӕн. Концерт арӕзт уыд дыууӕ хайӕ. Аивадуарзджыты бон сси канд органы музыкӕмӕ байхъусын нӕ, фӕлӕ ма саксофонмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма филармонийы раззагдӕр артистты зарджытӕм. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ органыл цагъта Уӕрӕсейы адӕмон артист Владимир Хомяков. Вячеслав Санников концертмӕ хуымӕтӕджы не рбафтыд. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр ахсджиаг культурон цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ хъус дары ӕмӕ сӕм цӕуы. Моя подруга предложила посетить открытие сезона, вот, и я с огромным удовольствием принял его, поскольку для меня культурные события нашего города являются важными, поскольку мы посещаем и русский драматический театр, и все остальные культурные события, поэтому для меня это первый визит. Я очень часто путешествую по Европе, и во многих храмах, так сказать, присутствует органная музыка. И для меня органная музыка – это нечто удивительное. Гастролты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Къубалты Эльбрусы курдиатмӕ гӕсгӕ артисттӕ бацархайдтой концерт «Реквием»-ы, ӕрымысыдысты Беслӕны ӕвирхъау цауты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Стыр бузныг зӕгъдзынӕн директорӕн Челябинскы филармонийӕн, кӕцы кӕцыимӕ баныхас кодтам, цӕмӕй махмӕ Ирыстоны ӕрцӕуой мӕнӕ орган ацӕгъдой, мах адӕм цӕмӕй базоной, куыд у йӕ хъӕлӕстӕ йын куыд фехъусой, уый тыххӕй. Артисттӕ дӕр арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой, хорз цӕстӕй сӕм кӕй ракастысты, уый тыххӕй ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ногӕй та кӕй ӕрцӕудзысты уазӕгуаты цымыдисагдӕр репертуаримӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.